Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV51. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème courant avec le Dyson SV51, un bruit étrange qui peut devenir très gênant. Ce bruit peut être dû à un anneau usé ou à des composants internes qui ne fonctionnent plus correctement. Si ce problème n'est pas réparé à temps, il peut entraîner des dommages supplémentaires, voire rendre l'appareil inutilisable. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, et bien sûr, d'un nouvel anneau pour remplacer le défectueux. Assurez-vous d'avoir tous ces outils à portée de main avant de commencer. Pour ouvrir le Dyson SV51 en toute sécurité, commencez par retirer la base en dévissant les vis à l'arrière avec le tournevis cruciforme. Une fois la base enlevée, vous pourrez accéder aux composants internes. Le bruit étrange provient généralement d'un anneau usé, que vous pourrez localiser en inspectant attentivement le moteur. Une fois que vous avez identifié la pièce défectueuse, utilisez la pince pour extraire l'ancien anneau. Faites attention aux câbles environnants pour ne pas les endommager. Une fois l'ancien anneau retiré, prenez le nouveau et placez-le à la même position. Assurez-vous de bien le fixer en serrant les vis avec une pression modérée. Vérifiez que tous les câbles sont correctement reconnectés avant de refermer l'appareil. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour refermer votre Dyson, alignez la base et fixez-la en revissant soigneusement les vis. Une fois cela fait, allumez votre appareil pour vérifier s'il fonctionne correctement et si le bruit a disparu. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre Dyson SV51 et à vérifier l'état de l'anneau. Un entretien préventif peut prolonger la durée de vie de votre appareil. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.